Saludos, man. Sí. No, pero mi digo que mi digo que nada. Un minuut. Tur mic ta mute, behalve esunnan di e sprekersnan. E ta unmute ora bo ta na beurt. Yes guys? Bon dia na tur aki presente, miembronan di prensa y tambe bon bini na esnan cu ta sigui nos pa via di radio, television y tambe social media. Awe nos tin nos siguiente sesion di informacion of persbriefing den cuanto de ultimo desaroyonan relaciona cu Covid diesnuebe e coronavirus. Mi di cu bisa cu nos ta implementando conforme e principionan di social distancing. Ta p'esei nos tin menos hende den zaal awe y nos ke pidi atrobe colaboracion di publico of di prensa pa tene nan mes den reglanan di semper, haci dos pregunta conciso y directo y mantene e topico al caso. Mesora mi ta pasa e palabra pa nos Prome Minister, señor Rhuggenaath. Danki, miembronan di prensa presente, sinta riba un distancia bon bini. Berdad un setup nobo y nos disculpa pa e tardanza di algun minuut pa nos por start, pero mi ta sumamente contento y gradicido na e trabou cu nos team di comunicacion a haci pasobra gobierno naturalmente manera varios ciudadano a comunica cu nos ayera ta bisa cu nos tambe tin cu duna un ehempel y p'esey mes Nos Dòkter Gerstenbroek ta pará riba mas o ménos dos meter i mei distansha for di mi tambe. Awe ta dia number sinku di e krísis di coronavirus, Covid diesnuebe, pa lokual ta trata Kòrsou. Si nos bai bèk nos ta kòrda ku djabièrnè meinta, ocho ora i kuarenta di meinta, nos a deklará, mi a deklará komo minister di Asuntunan General, Un situashon di krísis òf mihó konosí komo kalamidat akinan na Kòrsou. Práktikamente den mayoria krísis asina aki, e di sinku dia ta e dia kaminda práktikamente tur e medidanan, tur desishonnan klave a wòrdu tumá, anto e ora ei ta bin un periodo di ahuste, un periodo kaminda tin ku bai operashonalisá tur e desishonnan aki. I dikon mi ta menshoná esei? Pasobra nos a risibí klaro hopi pregunta ayera, nos ta gradesido pa esaki. Mientrastantu nos tim a traha te oranan lat di anochi pa hasi nan máksimo esfuerso pa tur e desishonnan, tur e medidanan di prekoushon ku nos a tuma ayera wòrdu komuniká. Ta tradusiendo esakinan tambe na diferente idioma pa asina ei na un manera inklusivo nos por En todo caso yega tur nos ciudadanonan. Natural nos ta sigui mehora y intensiva comunicacion, pero manera mi ta bisa awor aki nos tin cu bay na implementá tur e desishonnan aki. Pa mi ku un ehèmpel, e desishon pa sera buelonan pa mas pais, ke men di adishonal na lokual nos hasi for di den fin di siman ku Europa, esaki awor aki tin kombersashon nos outoridat di aviashon sivil ku aerolinianan etcetera bou di guia di minister Jesus Leito ta bezig ta wak kon den e próksimo 48 ora mas o ménos por implementá e medidanan ku nos a tuma lugá. Ta nifiká ku den e próksimo dianan naturalmente lo tin aki aya algun punta ku mester mehorá i mi ta menshoná esei pasobra naturalmente nos ta haña tambe komentario di diferente pasahero ku ta yega nos aeropuerto òf ta saliendo ku preguntanan i opservashonnan ku nan ta bisa oke nan no ta mirando ku tur kos ta en place. Naturalmente, pa lokual ta e parti di salubridat, for di un komienso tin protokòlnan na lugá, nos ta sigui wak kon pa intensivá bou di guia di GMN pa lokual ta e kòntròlnan, guia etc. Ku lo por hasi na aeropuerto i tambe e parti di karantèna kaminda ta bai duna tur pasahero ku yega informashon pa nan sa presis kiko ta e pasonan ku nan tin ku tuma. Atrobe, e ta kousa un molester, ta nifiká ku pasaheronan ku yega tin ku bai den un karantena, bo bisa na kas por ehèmpel, pero esaki ta pa bienestar di nos henter komunidat. Ke men di nos ta gradisí pa esei i den próksimo dia tur e desishonnan ku nos a bini ta tuma ta bai wòrdu implementá, ta bai wòrdu enforsá tambe, ke men di parti di handhaving tambe ta bai tuma lugá. Awor natural, a bini un pregunta ayera tambe di, ok, kon ta bai sòru pa nos seguridat? Kon ta bai sòru pa kuerpo polisial por hasi su trabou? Nan lo hasi su trabou i mi por bisa ku Minister di Hustisia tambe ta den nos krisisberaadnan tur dia, pero e mihó manera ta pa nos ahustá huntu. Ta un yamada atrobe, nos sa ku di parti di gobièrnu nos tin un responsabilidat pa guia i tuma tur desishonnan nesesario pa protehá salú i bida di nos hendenan, pero kada un siudadano tambe tin su responsabilidat. Kada un negoshi tambe tin su responsabilidat i nos ke gradisí di kurason tambe bo ta mira empresarionan ku ya a kuminsá tuma pasonan por ehèmpel pa social distancing den nan propio negoshi. Bo tin por ehèmpel restorantnan ku mi a tende di dje ku ya kaba a kuminsá ku take out service pa nan klientenan, pero tambe tin siudadanonan ku mi a nota ku ta ofresiendo servisionan asta gratuito pa yuda nos bisiña, pa yuda nos ko-siudadanonan kon nan por yega na alimentashon etc. T'esei ta lokual komo Minister President mi ke mira. Pasobra si nos tur ahustá, si nos tur kumpli ku tur pasonan ku nos mester tuma pa salguardiá bienestar, salú i bida di nos ko-siudadanonan, anteor ei, por ehèmpel, Kuerpo Polisial por sigui focus riba su core business, ku ta law enforcement, ku ta sòru pa seguridat den nos pais i ku no mester bai e ora ei pasa restaurant pa restaurant bo bisa pa handhaaf e desishon ku nos a tuma. Esei mi ta duna komo ehèmpel, pero ahuste ta nifiká ku nos mester di pasenshi tambe i mester di praktiká disiplina. I den esei mi ta hopi enkurashá pa mira ku sugerenshanan ta bini di henter nos komunidat kon por yuda ban sigui riba e liña ei, pasobra mañan ta dia seis i dia seis bai dilante mi ke mira kon nos por sali for di e situashon aki. E ta bai tura tempu, nos mester ta resistente pero nos mester perseverá tambe. Pero nos mester ku un ánimo, un mira, ku poko poko, tumando e pasonan aki kaminda nos a tuma tur na tempu, aunke kon severo e por ta, aunke kon e ta impaktá nos bida diario, desde awe i mañan nos tin ku kuminsá tuma pasonan pa bai sali for di e situashon aki, for di e krísis, paulatinamente, stap pa stap, komo komunidat. I den e kuadro ei tambe mi ke deklará ku mañan, dia seis di e krísis, mañan nos lo tin un dia di orashon. Djarason, i mi ke pidi pa henter komunidat. Nos ta un pueblo kreyente, nos ta un pueblo spiritual. Nos ta un pueblo sosial, nos ta un pueblo di kurason. Esaki no ta un yamada religioso. E ta un yamada pa nos trese lus den e komunidat aki, trese speransa i trese unidat. Laga nos skucha ta kiko e mensahe ku nos tin ku risibí durante e krísis aki. Si ta un kos mester resultá for di e krísis aki ta ku nos ta bini komo un i sali dilanti komo pueblo i ta p'esei mi ke pidi pa pueblo en general mañan dediká sea ta na kas segun bo religion hasi orashon, meditá, kanta, baila, loke sea pero ku lus positivo pa trese vibrashonnan ku ta krea kambionan positivo den nos komunidat na e momento aki i den e kuadro aki mi por bisa ku mi a hasi un opelashon entre otro riba pastornan, entre otro riba nos konseho di iglesia ku ta preparando un servisio ekuméniko ku despues di e rueda di prensa di mañan lo wòrdu transmití tambe pa henter pueblo di Kòrsou. Nan mes lo sigui duna detayenan, pero esei so mi kier bisa ta un di e partinan di e dia di mañan, kaminda atrobe tunando kuenta ku e medidanan ku nos a tuma di social distancing, ku esaki lo wòrdu transmití di tal forma ku ta evitá naturalmente ku hendenan mester bai aglomerá den Fòrtkerk, pasobra ta e servisio di mèrdia di Fòrtkerk lo wòrdu transmití. I si bo a komprendé bo, lo ta bai tin diferente lidernan spiritual ku ta representá e religionnan den nos den nos komunidat. Por último, mi kier a bisa, i akinan ta un tarea ku kolega Giselle McWilliam ta bezig ta liderá ku otronan, pa e parti di e ekonomia i e parti sosial. Pasobra awor aki nos a tuma tur e medidanan nesesario pa, unu, evitá ku e vírus por drenta nos pais mas tantu posibel. Nos a tuma medidanan tambe, inkluso e parti di social distancing, pa kontené e riesgo ku bo bisa nos poblashon por wòrdu afektá pa e vírus aki dor di evitá ku bo tin aglomerashon di hendenan den gran kantidat etcetera den aktividatnan den nos komunidat i otronan ku nos a menshoná ayera. Pero e siguiente frontera manera mi a yam'ele, nos ta preparando kaba, pero wor aki ta bai intensivá te parti ekonómiko i sosial. I esei tin diferente reunion ta tumando lugá e dianan aki i un ta atrobe ku apresio, pero tòg mi ta ripití e yamada na nos empresarionan tambe. Ya kaba hopi di boso a kuminsá bin ku sugerensha kiko nos por hasi pa ekonómikamente nos resistí i ban krese bèk i ban krese tòg. Pero mi ta kere awor aki ta momento pa mustra entrepreneurship den nos pais aki. Sea ta entrepreneurship sosial pa atendé ku esnan mas débil den nos komunidat ku ta wòrdu impaktá, esnan ku kisas lo pèrdè trabou, pero e entrepreneurship ku ta e energia ku ta bin ku inovashon, ku ta sigui ku desaroyo, ku ta bin ku adaptashonnan pa nos ekonomia bin vibra bèk, esei ta lokual nos ta konta kuné i nos gobièrnu naturalmente t'ei pa para boso atras. Mi kier a laga mi introdukshon teinan pa Dòkter Gerstenbluth manera nos a bin ta kustumbrá pa duna su update di dia. Danki Premier Rhuggenaath pa duna un rekuento over di e lokual a ta tumando lugá rondó di e coronavirus. Nos ta pasa palabra pa Dòkter Gerstenbluth. Masha danki, shonnan di mi parti tambe bon dia. Mi lo ta hopi mas kortiku ku señor Rhuggenaath, mi ta spera. Eigenlijk mi no tin masha kos di update. E kantidat di kasonan konfirmá ku no tin na Kòrsou a keda na tres. Nos ta sigui tèst hende ku nos ta konsiderá kasonan probabel, sospechoso. Esei ta andando. Kimen tin un par di resultado ta pendiente pa dia di awe. Awe mainta a tèst un par. Tin un par ku a keda di ayera ainda ku tin wòrdu di analisá den laboratorio awe. Kimen awe tardi nos lo haña e resultadonan ei, pero por lo pronto e tasa a keda na tres. Anto nos ta sigui monitoreá manera debe ser. Manera splika kaba, nos sa ku e situashon ainda no ta optimal, pero pasobra a amplia e Medidanan di entrada den nos pais pa e e dek no solamente Europa pero e resto tambe. Nos ta bezig di monitorea na airport, esey no ta cana ainda manera e mester ta, nos sa, anto nos ta bay wak kico nos por haci pa haci esey na un manera mas decente, humano, anto pa nos acabra e cos na manera e mester ta. Ke nos ta bezig cu esey. Anto tin un kos mas mi ke bisa ku no ta notisia, ta un kos ku naturalmente ta un ripitishon, pero a hala mi atenshon di un pregunta di ku por sierto señor Cooper a hasi yera ku mi ta kere ta bon pa para ketu na dje paso mi ta kere mas hende tin e pregunta ei en anto esei ta esaki. A bisa te ku awor aki si mi ta rephrase e palabranan ku nos ta den kontrol. Calma, everything is alright. Anto e reporter ainda ta pensa, sí, pero si nos ta den control, calma, everything is alright, dikon e medida no? Dikon di repente esaki? Esei tabata e pregunta. Anto mi ta comprende e pregunta pasobra e ta parse contradictorio, pero e no ta, shonnan, e no ta. Nos ta den control, ketu bai nos a bisa, shonnan, hala rosea, calma nervio. What are the facts? E facts ta, ketu bai mesun cos. 80% di hendenan si ya kaba ba haña infekshon ku e malesa, ku e vírus aki, 80%, mas ku 80% ta kasonan leve. Di e 5% ta un tiki mas severo, 5% ta haña kasonan severo, ta buta ku nan tin ku wòrdu hospitalisá talbes, por ta den esei nan ta kasa, ta ta den e grupo ei ta kai e hendenan ku lastimamente tin chèns pa un outcome fatal. Esei ta e echonan. Ke men mayoria parti di hendenan ta kasonan leve. Esei ta keda na vigor. Te ku awor aki tin tres kaso konfirmá na Kòrsou. No mas. Nos ta sigui monitoriá, nos ta sigui tèst. Ketu bai ke men di no tin motibu lokal pa pensa ku bo tin un plamashon ekstensivo den bo pais. Awel, dikon tòg tuma medida? Pasobra nos a wak kon e ta bai na China, nos ta wak kon ta bai na Italia, nos ta wak kon ta bayendo na Hulanda tambe. Nos ta wak si bo no tuma sierto medidanan na tempu ku e ora ei si bo por drenta den problema. Ke men nos ke mantené e kòntròl ku nos tin. Daar gaat het om. Nos ta den kòntròl, nos ke keda den kòntròl. Dikon? Pasobra si bo ta laga e kasnan surpasá lié, anto e chèns t'ei, dikon e t'ei? Pasobra ta un vírus nobo ku bo ta introdusí den bo komunidat kaminda no tin inmunidat p'e. Kimen niun hende no a traha antikuerpo di nan mes. Kimen si bo ta introdusié, e chèns ta grandi ku nos hopi di nos ta bira malu pareu. Den eseinan, esun ku ta bira severamente malu lo tin mester di kuido hospitalario. Den esei lo bin esunnan ku di e 5% ku ta surpasá e kapasidat ku bo tin na e momento ei ke si hopi hende huntu bira malu, e ora e kapasidat ta wòrdu di tèks. Ta spera ku esei ta duidelijk. Anto juist esei nos tin ku sòru pa e no sosodé. Pa nos keda den kontrol nos tin ku tuma medido na tempu. Esei nos a siña di lokual ta pasa otro kaminda. Si bo no ta na tempu, si bo ta muchu lat, e yori bo ta kore peliger ku en bèrdat bo tin ku hasi manera nos haña sierto ideanan ta bin for Italia, ku tin ku laga hende afó, no por atendé ku tur hende, hendenan no tin sufisiente lugá pa bai den intensive care, no tin sufisiente puestonan den beademing, tur e kosnan ta sosodé. Esei nos no ke pa sosodé ku Kòrsou. T'esei t'e motibu dikon ta tuma medidanan ku a tuma. A sera e influx di e lugá mas importante pa nos haña kasonan di kual bo por bisa ta kasonan di riesgo pasobra ta bin di lugánan ku ta tin transmishon hopi kaba, esta ta Oropa, Hulanda, Oropa. Anto awor e medidanan a wòrdu ampliá pa sera e posibilidat di influx mas tantu ta posibel. Manera señor Rhuggenaath ta bisa, nos ta ainda den purba evitá ku ta drenta. Si e drenta, ainda nos ta den kontrol pa tene na containment, ke tene na tres kaso, isolá hende mas tantu ku ta posibel, evitá ku e ta plama. Si e ta plama tòg mitigá, wak kon bo ta hasi esei mas mihó. Anto nos ta bai mas leu ainda pa evitá ku bo tin chèns di plama. Ta esei ta e medidanan ku nos ta tuma. Si nos ta konsiente si e medidanan ta fuerte, of course, nan ta nan ta severo, nos sa. Pero si bo ke handle e situashon na drechi pa no bira situashonnan manera nos ta wak den otro pais, nos mester hasi esakinan. Ke men di, ta spera ta duidelijk, señor Cooper, e ta parse kontradiktorio, e no ta. Nos ta hasié pa juist evitá ku nos ta drenta den problema. Si no ke men di ku no ta den kontrol. Danki Dòkter Gerstenbluth. Promé ku nos bai pa e preguntanan, mi ke anunsiá tambe ku nos tin Minister di GMN, señora Camilla Römer, den e otro un ruimte, naturalmente kumpliendo ku e social distance principlesnan, i tambe señora Giselle McWilliam. Si un di boso tin pregunta pa un di nan, nos to sigui ku un otro un pregunta di un kolega, miéntras nos ta trese persona aden i bo ta haña oportunidat pa hasi e tambe bo pregunta e ora ei. Nos ta bai kuminsá ku e promé pregunta, Shermon de Lima. Hola, felis mainda, mainta pa tur hende. Mi pregunta ta, mi ta kere un tiki na minister y tambe Dòkter Izzy Gerstenbluth, mirando e parti di imigrashon ku atrobe nos ta faya basta tòg den dje, pasobra nos ta hañando hopi hende ku ta bisa preokupashon ku a drenta Kòrsou sin ku a puntra nan nada, nan a pasa duando mes tabata bini un tiki spantá asta nan ta papia kinan di dje. Minister a bisa ku awor aki ta bai purba di hasi pa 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 bin ku e kòntròlnan mas mihó, pero nos a papia kinan di kuantu tempu mirando ku e invloed ta keda hende ta keda drenta, kuantu ta bai dura pa nos tin e kos aki optimal pa wanta tòg ku bo ta tuma un medida pero tòg e no tin e efekto e ora ei, pasobra mi ta mira riba internet esei mi ke wak tambe si bèrdat ku tòg ta papiando kinan di Ku no ta nesesariamente ta momento ku bo ta show e síntomanan e ta pega awor. Mi ke pa dòkter tòg splika e parti tambe, abre. Sí. Mi mi lo splika esei. Esei ta bèrdat, esei ta mes ta ta eigenlijk pa djis underline e medidanan ku gobièrnu a tuma, manera bo sa nos ta purba, manera mi a bisa for e kuminsamentu, bo ta aktua a base di konosemiento ku tin te e momento ei, anto e echonan ku nos tin. Gaandeweg den e verloop di epidemia, en berdad, manera Juffrouw De Lima ta bisa, ta aparece cu por ta net prome cu bo ta haña simptomanan, bo load di virusnan den bo curpa ta subi, anto ta net prome cu bo haña simptomanan bo tambe por lo pasa. Bon, esei ta ta splika dikon e surge ta tuma lugá, dikon tòg bo ta mira un eksploshon, mal palabra, pero eksponenshal den kon e e malesa por plama, si tòg bo a tuma medidanan bo ta mira ta plama. T'esei juist ta underlie ku gobièrnu a tuma desishonnan trempan, anto e hayasgonan aki ta ondersteun lokual gobièrnu a hasi kaba. Ke men di ba evitá e influx, anto ba kuminsá tuma medidanan kaba a base di lokual bo ta mira ku a pasa na otro paisnan. E e hayasgonan sientífiko just gives you forsa èkstra pa bo sa ku esei ta basá riba un komprendimiento awor aki kon por ta, hoe werkt dat nou? Ke men si, esei ta e kaso, p'esei nos ta handle, p'esei nos ta onderstreep e medidanan ku a wòrdu tumá kaba, anto tin ku p'esei mes bo tin ku amplia. Esei ta lokual nos ta hasi. Awor, e situashon ku bo ta deskribí na na airport, manera mi a bisa mi mes kaba, Mi sa ku no ta ideal, ainda mi ta bisa bai trankil. Mayoria di hende ku ta bin pasobra, wak, this is the problem, si bo sa ta un dia promé ku bo ta haña síntoma, e no ta duna bo muchu handling te otro fe lokual bo ta hasiendo awor aki, pasobra bo no sa per definitsi ki dia bo ta bai bira malu. Esta e úniko medidanan ku bo por tuma ku ta efektivo ta esnan ku nos ta tumando. Ta e social distancing, purba limitá entrada, tur e efektonan ei, tur e medidanan ei ta esei ta lokual bo tin ku hasi juist pasobra bo no sa. Bon, pero mayoria di hende ta keda asina ku tin lugá di transmishon, pero e chèns ainda ta chikitu pa bo hañ'é. Keme mayoria hende ku ta salú no tur di nan lo ta nèt un dia promé ku nan ta haña. Bon, por ta tin un òf dos den dje, that's esei ta e riesgo ku bo ta tuma semper, by the way. Kimen atrobe mi ta reiterá, tin un 100% full proof system pa evitá ku hende ta drenta? Naturalmente ku no. Pero bo tin ku hasi tur kos posibel pa purba minimalisá esei mas tantu ku ta posibel. Por mihó di kon el a bai ayera? Sí. Anto esei nos ta bai introdusí awe. Oké? Señor Monte Lima. Sí, mi ta, mi no sa si Minister di Labor ta presente. No, esei si no ta presente lamentablemente. Mi ta haña un tiki lástima ku e no ta presente labor i tambe parti sosial. Si nos por papia kinan sigur mi sa si por ta minister por kontestá esaki. Mirando ku ya kaba tin hendenan ku ta pèrdendo trabou, anto tin asta hendenan ku ta mandando hende kas ya pa e situashon etcetera i nos tin hende grandinan tambe na kas ku no ta hañando tur e informashonnan ku no tin akseso na nada. Kiko ta hasiendo pa ku esakinan tambe? Mi tin bisa ku awor aki mi no por bai den e specifics, lokual si mi por bisa e un dje motibunan dikon minister mes no ta presente, pasobra awor aki mes den SOA nan tin un reunion interno pa kompilá tur e informashonnan ku nan a binta e último dianan pa bini ku un bisa un aserkamentu kon pa atendé ku e diferente áreanan ku bo a menshoná. Tambe minister Giselle McWilliam ku si ta presente Ta bezig ta wak pa nos haña un bista den diferente scenario kico ta posibel impactonan pa nos economia, pa locual ta cu e ta impacta nos producto domestico, nos GDP, tambe cantidad di trabou, pa asina ey SOA tambe tin informacion pa riba e nivel macro cuminsa prepara, pero nan hendenan ya caba ta bezig ta wak entre otro best practices nan kico a haci den diferente pais y tambe con pa atende mas mihor posibel cu tur e target groups nan. Sigur un di e prome gruponan di atencion cu SOA y Minister a bin ta atende cune ta e parti di hende grandinan, parti di cuido, alimentacion, informacion cu nan tin cu haya. Dus esei ta andando. E parti di desempleo, esei tambe ta bini ku proposishonnan konkreto riba dje, pero manera nos a bin bisa, nos ke analisá bo bisa e situashonnan mas mihó promé. Anto ora tin desishonnan, ora tin bo bisa kosnan konkreto, nos ta bai informá di esaki. Lokual tambe ya kaba ta den preparashon, esei ta kai bou di meo, nan a kuminsá traha riba un fondo, bo por bisa, di emergensia pa nos situashon sosial i ekonómiko. I tambe Financiën nos a pidi pa nan kuminsá prepará un petishon pa nos hasi via CFT na Hulanda pa posibel finansiamentu ku nos mester pa atendé ku e situashon aki i ora esei wòrdu mandá naturalmente nos lo komuniká ku esaki. Siguiente pregunta ta bai pa señor Yves Cooper. Sí. Dòkter, mi ke pèrdè mi pregunta, pues mi ke bisa bo fe delantá ku si bo no por kontest'é, anto mi ta konsider'é un pregunta. Dòkter por bisa ku e di tres kaso ta den e mesun área ku e promé dosnan? Si dòkter no por kontest'é, mi ta hasi otro pregunta. E no ta den mesun área. Oké. Dòkter, bo por resumí pa mi e status di e tres hendenan ei? Dos di nan infektá huntu, un pareha, e otro a bin despues. E otro ku a bin despues ei ta e mes a bai hospital riba su mesun gelegenheid òf ta esun ku ambulans a bai kuné for di un otro un área? E kon akinan ta bin henter dia atrobe den publisidat. Sí, mi ta komprendé, meneer Cooper, pero manera mi a bisa anteriormente, wak, nos tin un deber di protehá privacy di hende. Anto tur hende, meneer Cooper, kimen nos ta protehá di bo tambe, di tur hende. Bon? Anto bo ta protehá tambe privacy di hende ku ta biba alrededor. E e kos no ta un zoo, no ta bin wak, trecho wak, etcetera, etcetera. Si tin un peliger pa salú públiko, di mes nos ta divulgá e e e informashon ei. Pero e no ta, ke men di p'esei keda trankil. E hendenan no ta biba den mesun lugá, esun persona ku a wòrdu atmití na hospital tabata isolá na su kas kaba, pero el a empeorá, p'esei e mester a bai hospital. That's it. Jerome su pregunta. Mi sa ku no tin niun stipulashon ainda, pero tin indikashon ku doñonan di trabou ta tumando desishonnan riba nan mes, kitando hende for di trabou, mandando hende kas. Pendiente e maneho ku boso ta bai bin kuné, bo por bisa for e ora aki kaba ku tur hende, mi ta bisa bo ku ta asina, E hendenan por keda trankil ku nan no ta pèrdè nan trabou òf e kos ei no ta des gobièrnu. Pasobra segun mi, si na mi banda mi kas tin un barberia, anto e barbero ei e ke kita nan fi trabou, gobièrnu di nadi bis'é, e por kita nan fi trabou, tòg? E ta konta pa tur otro na modo di papia. Esei ta un impakto i p'esei mi di bisa ora bo ta tuma desishonnan severo por ta asta por wòrdu konsiderá pa algun di nos komo drástiko pa salba bida. Esaki tin konsekuensha, den kaso aki e tin konsekuensha ekonómiko. Esei nos no a desmentí esei na niun momento. Loke nos tin ku hasi ta wak kon pa suavisá e impakto kon otro sektornan ku por ehèmpel tin potenshal pa krese òf ta ménos afektá, kon nos por duna un boost na esaki. Kon nos por sòru pa aselerá sierto leinan ku ya ta den pipeline, mi ta menshoná unu ku ta kla pa bai parlamento ku ta e lei pa nos bini ku e industria di cannabis medisinal, esaki awor aki mester haña high priority pasobra e ta krea posibilidat pa eksportashon i generashon di divisa. Spesífikamente pa mi kontestá bo, awor aki mi no tin sifra di kompanianan ku a a duna di konosé ku nan ta bai kita hende for di trabou, pero mi ta kere nos por asumí ku esaki sigur den e sektor di horeca, ora nos papia di sera restorantnan, e buelonan ku ta bai stòp etcetera, e lo tin impakto. Anto einan nos mester wak kon pa traha huntu. Naturalmente, gobièrnu lo wak den arsenal di posibilidatnan ku e tin, kon e por yuda suavisá e impakto i p'esei nos papiando tambe di un fondo di emergensia paso dado momento lokual gobièrnu por hasi lo bai kosta tambe. Mi sa ku Giselle McWilliam, nos minister di Desaroyo Ekonómiko, Tin, por ehèmpel, kombersashon kaba ku sektor bankario pa wak kon nan por praktiká leniency, manera nan ta bisa, pa tòg akomodá mas tantu posibel empresarionan òf esnan ku tin hipotek, etcetera. Pero banda di esei tambe nos mester wak kon nos por ta solidario. M'a menshoná ayera, por ehèmpel, lokual den sierto pais a hasi despues di e Crisis mundial financiero caminda coleganan, coleganan cu ta solidario a bisa ok, mi ta dispuesto pa traha menos ora, gana menos, basta mi compañero tambe por mantene empleo y mantene entrada. Ke menta nos tur hunto tin cu bay wak awor aki con nos por cope cu e situacion mas mihor posibel y claro si Doñonan di trabou, sindikatonan etc. Bini huntu i pone e ideanan aki huntu, mi ta kere nos tin mihó chèns pa e impakto ta mínimo posibel. Pero ku lo ta bai tin impakto negativo pa nos ekonomia i ku hendenan por pèrdè trabou, sí, i nos ta konsiente di esei i p'esei den próksimo dianan nos ta spera di por di parti di gobièrnu kuminsá duna un indikashon di kua pasonan nos por tuma. Algu tambe ku mi sa ku minister ta ta den banda aki tras den kamber, pues ta algu ku e a bin traha riba dje tambe ku ta e parti di kosto di bida i sigur e preisnan pa e bo bisa e produktonan mas importante ku nos mester awoki den kuadro di saluidat pa bini kòntròl di preis einan, esei tambe ta den pipeline i lo wòrdu anunsiá. Siguiente pregunta ta bai pa Umpy Welvaart. Korekto felizmente. Kiko gobièrnu na su turno a hasi pa esunnan ku tin ku bai paga OB, ta bai tin eksonerashon? Kiko ta bai hasi pa ku eseinan? Tin hopi komersiante ta puntra kiko por hasi, laga nos bisa dos lunanan aki, pa ku esei. Asina ki tambe ta duna nan un espasio pa paga. Sí, e parti fiskal ya kaba ta bezig ta wak kiko por hasi teniendo kuenta ku nos realidat. Lamentablemente ta asina ku nos situashon finansiero tin su retonan kaba, ke men di kada bo por bisa fleksibilidat òf eksonerashon ku duna di parti di impuesto ta bo bisa tin impakto riba nos entradanan i nos presupuesto inmediatamente. Nos a mira esaki por ehèmpel ora ta tin e kandela na servisio di impuesto ku apesar ku nos entradanan te na e momento ei pa lokual ta impuesto tabata surpasá asta lokual a proyektá den nos presupuesto 2019, nos a haña un impakto negativo inmediatamente ku a pone ku asta nos a resultá ku un défisit chikitu pa lokual ta presupuesto 2019. Ke men di nos tin ku wak kon nos por den e espasio ku nos tin akomodá p'esei, ta trahando riba dje kaba, pero manera mi a bisa tambe probablemente òf muy probablemente nos lo mester fondonan adishonal pa komo gobièrnu nos tin e rekursonan nesesario pa por yuda akomodá tur kaminda ku por e impaktonan sosial ekonómiko. Esaki no ta mi di dos pregunta si, pero day by day e ta primi mas. Aclaratorio. Day by day e problema ei ta birando mas grandi den nos pueblo. Si pa gobierno e ta un tiki problema, con gobierno ta kere ora ei banconan of e otro instancianan lo bay loso esei op si cerca bosnan mes ainda no tin un, laga nos bisa, un pad? No, m'a bisa ta trahando riba dje i di p'esei den mi introdukshon tambe m'a kuminsá bisa ku den e promé dianan di krísis bo ta tuma e desishonnan na promé lugá pa atendé ku e parti di salubridat, e parti di e peliger pa nos salú i pa nos bida i awor aki i tin preparashonnan andando kaba, nos lo bai dibulgá kiko nos ta hasi pa e parti ekonómiko i sosial i mi no ke bo bisa duna pasobra nos tin ku manehá den un situashon di tenshon, insertidumbre. I asta bo bisa pániko aki aya, nos mester man, nos tin tene kuenta ku kon nos a manehá e ekspektativanan tambe pa tur hende sa unda nan ta pará. I ora esakinan ta konkreto, nos lo bin i komunik'é na bosan. Un primer. Mi sa ku tin e ESF gruponan, polis ta den un di nan. Ta tin kombersashonnan, pero ketu bai e Informashon no a yega serka e polis ku ta den kaya. Ketu bai nan ta sinti nan unsafe pa atendé ku algun kaso ku nan ta haña nan kuné. Anto kiko ta warda òf ta ki dia ta bai komuniká na e polisnan ku ta dunando e servisio pafó, so nan den vèlt, kiko tin ku hasi òf kon tin ku tin ku aktua? Bon, naturalmente, manera bo bisa ayera, Cuerpo Policial y otronan ta forma parti di e funcionnan esencial pa nos pais. Nan ta den e ESF natural cu nos a tin reunion ayera cu e Rampenbestrijding Organisatie y manera Dòkter Gerstenbluth a bisa awe tambe cu nos ta bay wak tur e gruponan aki caminda e training no tabata suficiente, informacion no a yega y sigur preocupacionnan cu a bin ta lanta con por duna guia adicional na esakinan. Anto Minister di Husticia ta tey presente awe meinta tambe caminda el a duna di su parti tambe cu e ke mas sosten pa esaki ke men di durante e dia awe e informacion aki lo bay entre otro pa inmigracion, Cuerpo policial, etc. Ke men di e tin nos atencion y esey ta trahando riba dje. Siguiente pregunta ta pa Sharifa Bashir. Sí, un felis meinta. Kere esaki ta pa Dòkter Gerstenbluth. Di mes manera mi a komprendé awor aki maksimal den dos dia, dus den 48 ora henter e situashon na airport lo ta bai kòntròl pa loke ta trata e medidanan. Pero den último dianan di diferente ingezetennan hendenan bibá na Kòrsou ku a bin fei Hulanda ku Merka ku nan no a haña nada di kòntròl den avion, pero tampoko ora nan a baha na Hulanda, esunnan di Hulanda a tene si den avion ku ora nan baha nan haña un tèst, esaki no a pasa, nan haña un karta si anto ku ta konsehá nan pa bai keda den karentèna dos siman. Pero di mes ta ora nan ta den avion nan hañ'é, dus famia a bin buska nan normal kesina. Pa e grupo ei ku a bin, segun mi e karta ta fechá pa esnan ku a bin entre promé di mart ku dje sinku di mart, ta bai kontrolá nan òf a hasi algu ku nan retroaktivo, pasobra segun mi nan mester a skibi nòmber tambe, lista Nos ta ku nòmber. monitoreá nan. Anto esei nos a hasi fe kuminsamentu, ke men for di henter e periodo ku a pasa, ku a kuminsá ku medida pa monitoreá hende, esunnan ku nos ta kere, hey, por taba bin di un lugá Caminda tin sospecho di tin transmision extensivo, anto nos tin e datosnan, nos ta sigui nan, nos ta yama nan, tin bia pasif, ke men tin bia de bes en cuando, of de otronan cu ta core mas riesgo, nos ta yama tur dia pa wak kentura, si nan tin temperatura si of no, nos ta pidi pa tuma nan. Nos ta pidi nan pa kuantu ta, nos ta nos ta pidi, nos ta puntra tambe pa e síntomanan, si nan ta tosa, si nan tin problema di hala rosea, si nan tin kentura, tur e konan ta wòrdu notá, anto a base di esei nos ta tuma akshon si òf nò, si tòg tin un turnaround ta duna nos un indikashon ku nan tin ku wòrdu di tèst, nos ta hasié. Nan tur ta haña e mesun informashon, si nan haña e síntoma, keda paden, yama nos. Esei ta eigentlik e Mesun mensahe ku nos ta duna tur hende na Kòrsou tambe, si bo tin keho, yama bo dòkter òf yama nos, keda paden, no bai dòkter di kas, no bai SVB, keda paden, yama nos. Si tin duda, nos ta wak na telefòn si tin un indikashon, si tin un indikashon, nos ta bin seka bo, nos ta tuma tèst, bo ta keda paden te ora nos tin resultado. Si resultado ta negativo, oke, si ta positivo, e ora ta keda paden te ora ku no tin síntoma mas. Maar si nan tene nada, e ora ei ta gewoon oke. Nos ta si, nos ta monitoreá tur esunnan ku nos tin papel dje, nos ta breid uit, nos tin ayudo, danki Dios na na CEOS, e studiantenan ku ta studia medisina ku ta kasi kla, ko-asistentnan, pasobra C CMC, sorry, CMC ta a scale down. Nan aktividat ta sier solamente pa kuido nesesario ku ta bin hospital. Esei ke men di ku tambe e ko-asistentnan a wòrdu bisá pa un luna largu nan volging no no pa no ta esensial pa nan bin hospital. Anto nan a ofresé ayudo na nos ke nos ta hasi uso di esei. Anto nos ta zet nan in pa por hasi e monitoreo anto e kontrolnan na hospital. P'esei mi a bisa For di awe, ayera kaba na bai, pero for di awe si nos ta logra haña sitio un tiki mas na drechi pa nos por hasi nos trabou, e ora esei lo bai tuma lugá, anto e monitoreo por lo pronto ta garantisá pasobra tin sufisiente hende pa por hasi esei diariamente. Mi di dos pregunta. Si mi hasi e pregunta na, mi bai oportunidat tambe pa señora McWilliam of? Ok. Ta dos pregunta Nos ta so. bai trese señora McWilliam paden, pero weder bai señor Anthony Peter, tanten nos ta trese señora McWilliam paden. Bon? Ok. Anthony Peter. Tin un pregunta pa dòkter Hasselbroek. Dòkter, un persona, naturalmente bo no ta desea esei, pero un persona ku fayesé a konsekuensia di coronavirus, den e kaso ei tin protokòl spesial ku ta apliká den kaso ei òf un persona ku fayesé e virus ta muri huntu kuné? Sí. Wak, e manera ku ta pasa e vírus, na mi bolbe ripití, ta via gota. Ora bo tosa, bo ta bo ta pas'é, anto otro hende ku ta sinti banda di bo dentro di dos meter, e tambe por hala, ora e hala rosea, e ta haña chèns di wòrdu infektá. Als het goed is, si bo a muri, bo no ta tosa mas. E ruta ei di transmishon a kita. Tin otro ruta, si el a tosa promé, anto e tin na su kurpa, p'esei mes bo tin ku tene kidou, e ora bo tin ku desinfektá, bo ta limpia, pero kòrda laba bo man ku awa i habon òf uso di sanitizer ku alkohòl. Esei ta e maneranan ku bo por pas'é, ke sea via di hala roseer un rende tosa den gota den ku el a el a spreid, òf via superfisienan ku ta kontaminá. Ku bo no a tuma medida pa protehá bo mes na un manera manera mester ta, esei ta e maneranan kon abo ta wòrdu infektá. Mi tin un di dos pregunta pa Dòkter Gerstenbluth tambe. Tin un tin un atvertensia ku ta mi por bisa ta kore di un neurólogo ku ta rekomendá hende pa usa paracetamol den kaso ku nan no ta sinti nan mes bon i evitá di usa remedinan ku ta kai bou di e grupo di NSAID. Pasobra e remedinan ei aparentemente lo ta stimulá e reseptornan ku ta hasi ku ta fasilitá coronavirus pa penetrá bo sèlnan. Ki dòkter bo bisa mi di esei? Mi ta reservá, mi tambe sa di esei. Mi ta kere tin ground pa esei, pero mi tin ku chèk e promé ku mi bisa bo sigur si òf nò. En todo kaso, nos tambe ta rekomendá for en prinsipio pa no usa e grupo di remedi ei, e NSAIDs, pa baha kentura wak pa diferente otro motibu, pasobra e remedinan ei si bo ta us'é kontinuamente e ta tambe ta duna bo otro efekto, e por e por kousa problemanan di bo stoma, e por kousa Ku hasta bo taña sangramentu for bo stoma si bo ta usa e ilimitá, anto ku bo no ta protehá bo stoma di mesun tempu e por tin efekto riba bo nirnan ke menen sek. Eseinan no ta remedi ku bo por usa sin ku bo tin problema kuné. P'esei nos ta terughoudend di duna e remedinan to begin with. Anto paracetamol hopi hende ta rabia ku dòkter di kas i e úniko kos ku nan a bisa paracetamol, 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 paracetamol. Pero e bèrdat ta ashonnan. Paracetamol ta un di e mihó remedinan pa doló i pa baha kentura sin ku e ta duna muchu bei efektonan. Anto esei ta e motibu dikon dòkternan di kas ta ketu bai duna paracetamol. Pasobra esei ta un remedi ku nos sa di dje su efektonan dañino riba kurpa ta ménos ku tur e otronan ku bo a kaba di menshoná, plus e ta efektivo. Danki Dòkter. Na e momento aki mi ta rekonosé presensia di señora McWilliam, Minister di Desaroyo Ekonómiko. Mi ta invit'é tambe tuma lugá na rostren na lugá di Dòkter Gerstenbluth pa respondé algun pregunta. Bon bini, Minister. Danki, un felis mèrdia na tur e medionan di komunikashon, pueblo di Kòrsou ku ta sigui nos atraves di tur e distigido medionan di komunikashon djaki di Kòrsou. Pregunta ta na Sharifa Bashir. Sí. Bon dia, minister. Mi tin un pregunta. Di mes buelonan a wòrdu restringí, tin algun eksepshon, por ehèmpel kargo i servisionan entre e paisnan Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Karibe, parti karibense di Hulanda. Pa loke ta trata nos importashon, mirando ku nos ta importá segun mi 90% di tur kos, kon esaki ta reglá? Nos por sigui importá? Pasobra si bo ta mira fe ayera hopi hende ta bayendo supermerkado bai kumpra kos, kual ta pone ku tin atrobe aglomerashon di hende. Ke men di a inventarisá ku tin sufisiente produktonan importá, anto si tin e posibilidat pa sigui importá, kisas públiko ta bira un tiki mas trankil i banda. Sí, mi ta kere tòg ta importante ku bo ta hasi pregunta aki. Un bia mas nos a splika, ayera tambe nos a splika den nos rueda di prensa, ku esaki, e siere di bamisa border, manera nos ta yam'el, no ta pa kargo ni produktonan ta drenta nos pais. Ke menen esei ta sigui normal. Ma pabia mi ta tin un kombersashon tambe ku representantenan di e supermerkadonan, tambe nan a bisa mi ku no tin ningun motibu di pániko pa loke ta trata stòk, pasobra no tin problema, nan ta as we speak awor aki nan ta kumprando, as we speak awor aki tin diferente konteinernan ta drentando na haf i nan ta bezig ta stòk nan diferente supermerkadonan i tokonan. Danki, señora minister. Ta bay pasa e ora pa e ultimo di e ronda aki, señor Martin Schakel. Bon dia, na Holandes, cu permiso. Allereerst de toespraak van Mark Rutte gisteren. Hij zei, hij zei, wat zei hij ook weer? Hij had het over gecontroleerde groepsimmuniteit. Misschien wil meneer Gerstenbluth daar iets over uitleggen. Wat hij eigenlijk zegt is van we laten iedereen gecontroleerd, laten we mensen een beetje ziek worden en dan bouw je immuniteit op. Maar als we zo succesvol zijn in het bestrijden van dit virus, dan bouw je ook geen immuniteit op op dit eiland. Ik heb het van de week al eerder gevraagd, maar ja, hoe ziet u dat precies? Hoe kunnen we deze ziekte uiteindelijk succesvol te lijf gaan? Dokter Gerstenbluth? Bent u het eens met Rutte, zijn woorden? In het algemeen bedoel je of specifiek hierop? Nou, dit specifiek geval, ja. Ik heb de toespraak van de heer Rutte niet gevolgd. Ik heb helaas niet zoveel tijd om naar media te luisteren. Dat bedoel ik niet cynisch, maar het is een feit. Even, professioneel gezien, maar dat is niet iets dat je kunt toepassen in de praktijk. Professioneel gezien, dus als ik nou niet een mens was, maar gewoon machinaal denk over dit soort dingen. Kijk, als je weet dat de virus inderdaad qua impact niet zo hoog heeft, nou, als het binnenkomt, hij maakt iedereen ziek omdat je geen immuniteit hebt. 80% verloopt mild, en 15% iets ernstiger, 5% komt zwaar in de problemen. Je zou denken, nou, laat maar binnenkomen, dan is iedereen immuun, dan zijn we ermee klaar. Right? Theoretisch is dat ook zo. Alleen, wat ik al vaker heb verteld. Als je dat zou doen, ten eerste wordt het jou zeker en terecht niet in dank afgenomen om zoiets te presteren. Ook omdat je een heleboel mensen tegelijk ziek gaat maken. Als dat gebeurt, heb je behoorlijk social disturbances. Ja, je hele maatschappij die wordt ontwricht door een heleboel mensen tegelijk ziek te laten worden. En vervolgens, die piek waar ik het elke keer over had, die overschrijd je. Dat betekent dat je belasting op je dienstverlening, je medische hulpverlening en dienstverlening, die komt in de knel. Want relatief, zelfs al gaat het om een relatief klein aantal, in absolute aantallen overstijg je je capaciteit om daar adequate zorg aan te verlenen. En je hulpverlening komt in de knel. En dan kom je wel in de problemen. Dan kom je ethisch, moreel in de problemen en dan krijg je inderdaad dingen die je niet wil. En dat is de reden waarom je toch die maatregelen moet treffen. Ik hoop dat dat duidelijk is. Dus als meneer Rutte het heeft over gecontroleerd introduceren, er is een verschil als je het hebt over een groot land als Nederland of dat je dat probeert te doen op een klein eiland. Hoe zou je gecontroleerd introduceren hier moeten doen? Je gezicht draaien, iedereen maar toelaten en kijken wat er gebeurt. Dat kunnen we dus niet toelaten, want voordat je het weet, omdat je het hebt over een eiland gelimiteerd met 150.000 mensen. Dus het is niet goed denkbaar hoe je dat in de praktijk zou kunnen uitvoeren. Stilletjes, geloof, hoop jij, dan kijk, als er genoeg mensen mild ziek zijn geweest, die ongemerkt zijn gebleven, omdat ze milde ziekte hebben, en ze daar niet eens mee naar de dokter zijn gegaan, als stilletjes aan dat al aan het gebeuren is, dan helpt dat aan het opbouwen van de immuniteit. Begrijp je wat ik bedoel? En als dat gaande is, en dat zal ongetwijfeld waarschijnlijk gaande zijn, misschien mag ik dit niet zeggen, Maar we proberen te controleren hoewel we kunnen. Maar als dat gebeurt, en zolang dat gebeurt, zonder dat er ernstige gevolgen toe zijn, dan helpt dat inderdaad met het opbouwen van immuniteit. Maar het is niet zo dat dat een actie is of een beleid die gericht is om dat te laten gebeuren. Wat wij doen is met de capaciteit die we hebben, zoveel als mogelijk te detecteren en te mitigeren. Dat wordt anders als het verspreidt. Dan ga je je richten op juist die ernstige groepen om te voorkomen dat het de pan uitloopt. Maar dan is het niet meer van containment, want dat kan er niet meer. Als er dus al wijde verspreiding is, dan ben je al in die fase en dan krijg je vanzelf wat jij nu voorstelt. Is dat duidelijk? Als het, Ja, als dus het we eenmaal hopen dat het stiekem gebeurt eigenlijk. Nou, het zal ongetwijfeld. Je ziet het ook van tevoren en je ziet het ook in elk ander land. Kijk, je probeert in tussentijd probeer je op te pikken wat je kunt en te isoleren. Maar vanwege de aard van de ziekte, dat het zich kan verspreiden via druppeltjesinfect. En dat mensen een milde verloop hebben en dat dat nergens gerapporteerd wordt. En misschien lopen ze daarmee rond. Je probeert zoveel als mogelijk die informatie te geven dat mensen toch thuis blijven, et cetera, et cetera. Maar in werkelijkheid, u weet dat ook, als u een beetje kucht of hoest, et cetera, dat betekent niet dat u meteen niet naar het werk gaat. Ja? Dus u doet het toch en de meeste van ons doen het toch. En dus is het, daarom zeg ik, is het onmogelijk dat het verspreidt? Natuurlijk niet. Er is geen 100% foolproof system, die bestaat er niet, die bestaat nergens. Maar als het maar ingedampt wordt, hoeft dat op zich niet een slechte iets te zijn. Als je begrijpt wat ik bedoel. Maarten, ja. Ja, pregunta nummer dos. Eens even kijken hoor. Ja, er is een grote groep mensen op Curaçao in de illegaliteit. Mensen die vanuit Venezuela zijn gekomen of mensen uit andere landen die misschien niet toegang tot zorg hebben of naar een dokter toe willen. Dat is een grote risicogroep, lijkt mij. Kun je die ook bereiken? En wat doen we met die groep? Wat ik doe met die groep? Kijk, en Of wat beleid is voor deze groep, of daarover nagedacht is. Nou, het is wel een toen groepen die attention, verdad, que nos tiene de nos planan pa, vooral mirando de situación in Venezuela, e situación con migrantes, nan, misaku, en todo caso, nos tiene una responsabilidad, y ese no está ahora aquí, que ahora tiene una situación de emergencia, que nan ta guardo, bobisa proveer de esa aquí, hasta collega minister di Salubridad, Suzy Camelia Römer, a duna, permit pa tin hasta bobisa zorg specialmente pa e grupo di persona indocumentada aquí, pero verdad nos indica esa aquí también como un grupo de riesgo que nos precisa de una atención especial pa lo cual ta situación de coronavirus aquí. Mi te mira ku, mi te mira ku señora McWilliam que aportar ku algo de tema que me te invite back na rostro. Sí, sorry, por el parte económico, sí. Sí, por favor. Mi quiero anunciar, mi te quiero buscar un tour por recibir esa aquí a través de diferentes medios de comunicación, riba medio social, que MCB acaba de anunciar que lo tiene un opschorting, maar bisa dispensación de 3 lunas para todo lo que está hipoteca y fianza nan comercial y personal, y así na a cumplir con llamada del gobierno de Kosovo para estar solidario que el país aquí, en situación aquí, y en el mismo momento me está guardando y me está esperando riba e otro banco nan también que está uni para que Kosovo, para que situación que nos está bezig te enfrentar, que nunca nos no ha pasa en que uma experiência nova, pero no obstante de ser que nada solidário e tá mostra que não com hecho para o pueblo Kosovo e economia do país aqui. No momento não aqui me tá invitar um rato o senhor Maharo Isenia, que é diretor de e diretorado de comunicação e informação do governo de Kosovo, para tomar e micrófono na e rostrum caminho da senhora McWilliam Tabatata, para também dirigir alguma palavra na media de comunicação. Senhor Maharo. Danke, senhor Egbert Figueroa. Mientras tanto, nos está llama também mesora e outro membro da imprensa que tem para fora, para não vir também aqui na para dentro conosco. Tanto me dirigir me mesmo na nossa comunidade, mas que claro, assim que a parte de toda a informação que nós ministros e expertos na vinda duna e último dia não é essencial toch para nós para que tu riba alguma prática. Por exemplo, lavamento de mãos, senhor ministro presidente. Lo que está passando é que o OPN está pondo na minha senhora está com de maneira mais adequada para lavar mão. Nesse caso que nós se referir, que o orba da lavar mão naturalmente toma bom tempo, dedicar mais ou menos 15 pa 20 seconde pa bo por laba bo man. Ke men bo ta keda laba bo man, laba bo man, 15 pa 20 seconde, bo mester laba bo man ku habon. Bo mester laba bo man ku habon. No lubida ku ora bo ta laba bo man tambe, hopi bia nos ta nos tin e kustumber kisas di laba man asina aki, lubidando ku entre nos dedenan tambe nos tin ku laba man. Ke men di? Nos tin ku laba nos man e parti paden di nos dedenan, pero tambe e parti pafó, parti ariba di nos dedenan. Ke men 15 pa 20 sekonde, tuma bo tempu, laba bo man, anto ku habon. Si resultá ku no tin habon kaminda bo ta, naturalmente bo por hasi uso di un sanitizer. Pero manera ekspertonan ta bisa semper, nos promé eskoho ta ku nos ta laba nos man ku habon. No keda sin laba man sin habon sí. E di dos punto mi kier a trese dilanti tambe pa nos para ketu riba dje, ta e parti di tosamentu ku nister, nister ku tosamentu. Kiko ta pasa? Hopi bia nos ta nos tin e kustumber di achum nos ta nister òf nos ta tosa den nos man, kual no ta bon tampoko. Loke nos tin ku hasi awor aki ta purba na nister òf tosa den bo loke nos ta yama nos èleboog achum òf òf si resulta ku por ehèmpel bo tin manga kòrtiku òf kualke otro kos tambe loke bo por hasi ta den bo paña parti paden e ora bo ta hasi e totalidat aki. Un otro punto ku ta sumamente importante pa nos para ketu riba dje, kiko lo pasa na momento ku bo ta sinti e sintomanan ku bo ta bo ta hañando grip. Na mi duna un ehèmpel, ku bo ta sinti bo nanishi ta kuminsá kore òf bo garganta ta pika, tipo di puntonan asina ta hopi importante pa para ketu riba dje, ku den e kaso aki nos tin ku yama nos dòkter di kas, no bai bo dòkter di kas. Yama bo dòkter di kas. Mi ta bolbe ripití esei, no bai bo dòkter di kas, pero yama bo dòkter di kas. Esei ta sumamente importante pasobra bo dòkter di kas e ora ei tin kontakto naturalmente ku e departamento di dòkter Ezi Gerstenbluth ku na nan turno e ora ei lo tuma kontakto ku bo pa wak kon e situashon ta di bo persona. Finalmente ta, of finalmente tin un punto mas ku mi ke trese dilanti ta na skolnan. Awor aki ku skolnan a sera pero ta bon pa para ketu ku si skolnan a abri bek of nos tin e praktikanan aki ta hasi den kualke un otro aktividat, nos tin cooler. Nos ta tene cooler hopi bia ku nos man liber. Nos tin ku preferibel tene ku un papel ku bo por benta afó, us'é pa bo mishi ku e cooler. Mesun kos, nos ta bai garoshi, supermarket, hopi bia nos ta kore. E mesun garoshi ku mi amigu ta tene òf minister presidente ta tene, mi tambe ta bai despues tene mesun garoshi. Usa un papel pa bo por tene garoshi. Òf bo ta repartí parti tèrmo ku otro bebe for di e mesun bòter. Òf ora bo ta baha trapi bo ta tene leuning. E tipo di práktikanan aki nos tin ku evitá nan mas tantu ku ta posibel. Eigentlik evitá nan ful. Algu otro tambe pa loke ta trata nos residentenan Na Europa, Minister Presidente, nos residentenan na Europa ku tin un ticket pa bini bek i ku por prueba ku pa medio di nan sedula ku nan por bini bek, nan tur ta bini na remarke pa nan por bini bek Kòrsou. Numa si resulta ku bo no tin bo sedula huntu ku bo, via de kanalnan di komunikashon di gobièrnu semper i kuando bo por hasi un petishon na nos pa bo por haña un link kaminda nos ta duna bo un formulario pa bo yena. Ora bo yena e formulario aki, mesora nos mes komo gobièrnu òf via di Kas di Kòrsou òf via di kualke otro instansha ta tuma kontakto bèk ku bo òf dor di manda un mail pa bo di manera e ora ku bo por haña e totalidat pa bo por bini bèk Kòrsou. Finalmente, mi ke kòrda tur hende kiko ta nos kanalnan di komunikashon semper i kuando bo por WhatsApp Gobièrnu di Kòrsou na 564 0440, mi ta ripití, 564 0440 òf bo por subi www.gobiernu.cw. Ta bai bini pronto tambe un liña di informashon pa hendenan ku ke yama tambe i hasi pregunta pasobra nos a ripará den práktika nos tabata tin e liña habrí ku ta bai derechito serka ofisina di dòkter Ezi Kertenbloed, pero manera ta konosí nos tin 160 mil hende dus nos no por sigui ku bombardiá nan ku e yamadanan pasobra nan tambe tin ku traha pa kontrolá nos hendenan. Dus nos a kambia nos maneho riba esei, nos ta biniendo ku un liña nobo kaminda ku tur hende por tuma kontakto ku e liña pa kualke pregunta ku por tin. Danki señor Egbert Figaroa. Nos tin den sala algun reportero. Nos tin den sala algun reportero ku a drenta i nos tin algun ku tabata tei kaba. Esunnan ku a kaba di drenta nos ta otorgá nan kada unu dos pregunta, esunnan ku tabata tei kaba nan tin mag di haña un pregunta mas. I mi ta bai kuminsá mesora ku Nicole Trinidad. Bon dia, Nicole Trinidad pa Televishon Direct. Dor ku a bini awor e pregunta den direkshon di Minister Giselle Mecuele mi ta kere mi ta kier a dirigí e pregunta ei na dje si por a pone espasio pa por skucha e pregunta. Minister, por favor. Señora McWilliam, MCB eigenlijk ta schort, el a schort op e debe pa tres luna. Kiko MCB eigenlijk ke men ku esaki? Pasobra e interes si ta bai keda subi. Si ta pa tres luna, si ta ta manera manera pa schort, ta schort ta schort e op, eigenlijk e ta fini bisa eigenlijk Tuma ta tuma hende hasi, pasobra e interes ta subi si bo bisa ku ta te aki tres luna por pag'el. Sa si señora Giselle McWilliam por a duna kontestashon riba e pregunta aki. Señora Sí, Minister. graag. Mi kier a hasiele, mi ta hasiele pues mi ta saka precies for di komunikashon ku mi a haña direktamente for di MCB. Even voor de duidelijkheid, Pues no ta paga kapital ni interes. Mi ta kere esei ta duidelijk. Nicole? E ora ei mi pregunta ta bai e ora ei pa dòkter Gerstenbluth, sa si e por a bini. Cuba a bisa ku nan tin e remedi òf kisas pa aliviá e viro di corona ku yama interferon alfa 2B. Kiko nos di Kòrsou tambe por tin ventaha di dje den e remedi aki ku Cuba ta bisa ku e tin, el a prueba, el a bisa ku e tin e. Anto mesora tambe mi ke añadí na e pregunta, Ta bisa ku te ku dies hende por tei den sala di entiero. Mi no sa si esei ta dòkter Gerstenbluth mes lo tin di kontestá òf ta un di e otro ministernan, pero si bisa ku ta te ku dies hende por ta den un sala di entiero. Kon ta para e ora ku supermerkadonan? Pasobra supermerkadonan si no tin die te ku dies hende huntu riba otro. Kon ta para ku skolnan? So si ta bisa ku no por tin alumno ku ta jefrounan di skol so por tei pasobra nan si tin ku keda traha ta mas ku dies jefrou di skol tei. Kon ta para ku e restaurantnan ku tin hopi hende huntu riba otro? A bisa no, restaurant ta take ta take out so of ta delivery so, pero ta Kon e kòntròl ta bai? Kiko nos tin ku komprondé ku esaki? Kon bosnan mes lo bai kontrolá e supermerkadonan i e restaurantnan? Es mas, hotèlnan. Tin hopi di hotèl ku tin restaurant den e hotèl. Tin restaurant den e hotèl. Kon ta pará ku e turistanan ku ta bishita e restaurant den e hotèl? Kon ta bai hasi e kòntròl aki? Danki Nicole. E. Bon, laat mi kuminsá pa e último parti. Manera mi a bisa den e introdukshon, ayera nos a anunsiá e medidanan ku awor aki nos ta bai na implementá. I un bia mas mi a gradisí kaba diferente instansia, establesementu ku ya a kuminsá tuma nan propio responsabilidat i medidanan pa lokual ta social distancing. Pa lokual ta skolnan, skolnan ta será. Pa lokual ta e personanan ku ta traha den enseñansa, e schoolbestuurnan entre otro komo doño di trabou tambe ta teniendo kuenta ku social distancing i asta mi por bisa tin pensamentunan pasobra tin algun klas ku mester pasa eksamen tambe kaminda ta bai wak oke kon por sòru pa eksamennan aki por tuma lugá kaminda ta tuma medidanan, por ehèmpel separá alumnonan, separá klasnan, etcetera, i manteniendo e guia di e number di dies. Ke men di esaki skolnan ta hasiendo, pero ta pa e motibu aki tambe ayera nos a tuma desishon pa sera tur skol pa por hasi e preparashonnan nesesario, pa lokual ta restorantnan, etcetera, manera nos a nos a anunsiá ayera esaki nan mester sera. Pero, ku nos a bisa, lo ta bon pa wak kon nan por sigui duna servisio, por ehèmpel ku take away etcetera. Pa lokual ta hotelnan spesifikamente, awor aki mi no por bisa fo'i kabes kada un kada kiko hotel ta hasiendo, pero e mesun prinsipio di social distancing tambe ta tuma lugá i supermerkadonan ya mi a mira un ku a anunsiá kaba kon nan ta bai atendé. ku e parti aki. Pero ta segun nos ta bai implementá den próksimo dianan, nos ta bai haña klaridat pa tur hende i sigur esnan ku ta laborá i spesífikamente tambe esnan ku tin ku sigui hasi trabounan esensial. Siguiente pregunta ta bai pa Is Cooper. No, mi tin un di dos pregunta mas. Mi no a yega na mi di dos pregunta, dispensa. Pardon, dal bai. Prome ku mi bai na mi di dos pregunta, mi a djis pasa lie lie dor tambe eventjes den lokual ku MCB a publiká, pa mi por a kòrda wak bèk riba lokual señora minister Giselle McWilliam a duna komo kontestashon. Ku mi por lesa rápidamente akinana biniendo bèk na e kontesta ku señora a duna. MCB ta bisa akinana den e promé punto pa e alivio finansiero ku e no ta pone akinanan ku lo bai no ta bai tin interes pa e tres lunanan ku ta schort op. Dus mi no ta komprendé e kontestashon di señora Giselle McWilliam pasobra e kontestashon ei no ta bèrdat. E interes ta bai sigui akumulá. Promé ku mi bai e di dos pregunta esei ta. Dis No, pa no, mi no. por geef even. No, no, no. Bo ta haciendo preguntanan ku eigenlijk ta dirigí na MCB in feite. E kos aki ta bira muchu largu. Mi ta laga minister No, laga, kontestá oké. awor aki, mi ta bai pa e siguiente prensa. Stop. Sí, masha danki. Mi tin mi tin hopi gana di kontestá bo te na detayes, ma mi ami tambe sintando e trasnan den Gouden Kamer. M'a haña informashon aki i en bes ku nos ta, manera nan ta usa den kaya ya, bash e inisiativa aki, mi ta kere ta hopi importante pa nos pidi aklarashon i no kuminsá label e komo negativo. M'a bisa kaba, tur loke nos ta bai hasi den e pais aki nos tin ku hasié huntu. I ku MCB a hasiel di nan mes, mi ta aplodí. E solo echo ku nan a dal un stap, por ta mi no por bisa bo presis, pasobra mi tambe tin ku lesa in depth, pero amo a lesa Sa e parti di kapital i interes. Por ta e tin un kòma ei, pasobra bo mes sa semper tin kleine letters den e mundu di banko i seguronan, pero aki mi no ta kere ta e momento aki pa mi bai bash e inisiativa di MCB aki, mas mi ta kere awor aki mi ta mi ta mi ta gradisí nan ku nan a take step, pasobra nan ta e banko di mas grandi ku nos tin na Kòrsou, mas di 50% di nos merkado, i mi ta kere ku sigur e solo echo nan a Dal e promé stap aki, mi ta kere te aplaudí, manera mi a bisa, mi ta spera otro bankonan ku nos ta den kombersashon aki tambe dal e stap aki i ban spera nos ta haña un aklarashon, mi ta kere por dirigí bo mes na gerensia di MCB, mientras tanto ami tambe lo hasi mi huiswerk. Danki señora Minister. Siguiente pregunta ta bai pa Yves Cooper. En pres manera tabata di spera e preocupacion den comunidad a verschuif, hasta Dòkter Gerstenbluth un tabatin masha hopi dato awor ei, kimen di tur hende sa awor aki cu tin tres pashentnan ta boy control. Anto e preocupacion awor aki a bira, manera mi a bisa awor, e perdement di trabou, anto den hopi bario e personanan menos privilegia, hendenan cu no Tin ni kuminda normalmente den nan ku nos mes ta yuda ku kuminda tur dia, ku no por kumpra hand sanitizer, ku no por hasi inkopen, ku no por sali. E hendenan ku ta ménos privilegiá e kaminda, si bo no sa ku nan ta biba ei den, bo no sa ku nan ta biba ei den. Kon ayuda ta bai yega pa nan? Naturalmente tin ku inventarisá rònt Kòrsou. Ta posibel ku SOA por inventarisá rònt Kòrsou. Anto un bia mas pa tur e diferente trahadónan ku ta preokupá, Mi sa ku pa kada un ta konta un situashon apart. Bosnan, mi no sa, mi no sa, mi sa mes kon mi hasi e pregunta. Kon e hendenan aki ta bai haña e atenshon ei? Pues e hendenan ku ta preokupá ku nan ta bai pèrdè nan trabou i e grandinan, e hendenan ménos privilegiá ku nos no sa unda nan ta. Kon bo por, kiko bo por bisa nan ku denter di poko ta bai sosodé? Wak, e lokual ta sele difísil i mi ta bis'é di kurason tambe, e hendenan aki no tin sufisiente na mi palabranan. I ta p'esei mi tabata pidi indulgensia pa bini ku kosnan konkreto ku sí nan por tene na dje. Lokual sí m'a bisa ku e último dianan nos a tuma prioridat p'e parti di salubridat i protekshon di bida di nos hendenan riba indikashon médiko, mi ta kere einan nos a tuma tur e pasonan nesesario, nos a kana dilanti asta riba algun di e pasonan ei komo prekoushon, esakinan awor kita den ehekushon. Tin preparashonnan ya andando pa lokual ta i guiá pa meo i SOA p'e parti ekonómiko i sosial i otro instanshanan manera Banko Sentral, tin tambe Kámara di Komersio etcetera tur ta pensando awor aki, lokual komo opperbevelhebber mi a pidi awe mehinta ta pa awor aki e siguiente frontera ku esnan ku ta bai wòrdu impaktá, ku ta esnan ménos pudiente, grandinan, esnan ku tin trabounan ku ta kue djòp etcetera, den sektor di konstrukshon. Anyway, tur esnan ku ta mira ku nan ta bai wòrdu impaktá promé dor di e situashon ekonómiko ku sosial ku lo bai sigui i empeorá dor di e coronavirus aki, eseinan ta bai haña promé atenshon. Esei sí mi por bisa, pero kon konkretamente nos tin ku bai yuda nan, nos tin ku bai divulgá ainda. Pa lokual ta SOA, kon nan ta hasi esaki, for di tempu nos a kuminsá, pero SOA tin den diferente bario representashon, nos ta traha ku timan di bario, nos ta traha ku organisashonnan di bario, so e maneho di gobièrnu tabata tambe pa traha huntu ku esnan ku tambe tin. Asta mi por bisa iglesianan tambe, iglesia katóliko pa basta tempu tambe ta preparando un plan kon nos por yuda mehorá resistensha di nos hendenan pa lokual ta e situashon ekonómiko ku awor aki ta bai empeorá on the short term dor di e situashon di coronavirus ku ta algu mundial. No ta Kòrsou so, henter mundu ta wòrdu impaktá, pero mi ta di akuerdo en todo kaso ku e pregunta ku bo ta hasi, nos tin ku bai wak pa esnan mas débil, esnan ku tin mas riesgo pa lokual ta nan entrada, pa lokual ta nan seguridat, nan alimentashon, pa nos sòru lo mas posibel kon pa atendé ku esaki i mi ta spera ku den e próksimo dianan nos nos ta muchu mas kla kiko ta e medidanan konkreto ku gobièrnu tin tuma. Pero SOA Tin su kontaktonan pa por haña bista di kiko ta pasando den barionan, trahando huntu ku NGOsnan i diferente instansha. I naturalmente nos tin reda sosial tambe. Ta bon pa menshoná esei, pasobra reda sosial ta traha huntu ku SOA i otro ministerionan di parti di ehekushon huntu ku NGOsnan di kere tur awor ke tin bai dirigí nan atenshon riba netamente lokual bo ta tresando dilanti. Señor Sulvaran. Sí, señor Izzy Kerssenbroek. Nos a nos a puntra ayera y nos ta bolbe puntra awe. Um, eigenlijk señor Fer tambe lo mester a tei, pero mi ta mi ta comprende no tei. Laga nos asumi asina aki. Nos a puntra kon largo bo ta kere e situacion lo ta, bo a splica e hopi bia. Pues mi ta bolbe puntra bo hipoteticamente atrobe algo algun cos cu mi ta asumi y bo por rechasa nan. Mi ta asumí hipotétikamente ku e periodo sosial ekonómiko ki ku nos ta bai keda den ta dura mas ku seis luna. E por ta posibel? Sí, pero na mi agregá hopi lié ku ami no ta un eksperto riba tereno di sosial ekonómiko. Mi tin pensamentu No, no, e parti social ku nos tin ku social distancing pa pa nos por intervení. Si no, kon largu e social distancing bo ta kere lo bai dura i despues mi ta puntra e parti ekonómiko sosial pa ku. Si. E ta sumamente difísil pa mi bisa algu di antemano. Nos tin ku evalu'é week by week eigenlijk, no? Anto kòrda bon, anto esei mi ta purba splika, bo ta dependé kiko ta pasa alrededor di bo. Ke men si bo slèk bo medida. Por ehèmpel, di laga e buelonan drenta atrobe, pero alrededor di bo e epidemia ta ongoing, bo bo no por, bo no por slèk, right? E paro di hende ku ta drenta ya kaba tin un impakto inmenso riba nos komunidat. Ke daar begint het mee. Ke men di si bo no por slèk esei, bo tin un problema ku ta ongoing. Ke men e ta dependé e desaroyo alrededor di nos tambe. E ta dependé si Hulanda ta able pa kontené na tempu òf den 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 un korto temporada. E ta dependé ki Merka ta hasi. E ta dependé ki pasa den e paisnan rondó di nos. Ke men nos tin ku wak bon kiko ta pasa promé ku ta tuma e tipo di desishonnan ei pasobra si no, si bo ta slèk tòg, bo ta bolbe haña e mesun problema ku nos tin awor aki. En e konan ei no ta solamente nos mes bo por wak, mientrastantu ku abo no tin transmishon ekstensivo, you're all right, pa lokual bo tin ku hasi bo bo pais. Mientrastantu ku bo ta stòp e introdukshon, e ora ei den despues di dieskuater dia despues di e último introdukshon posibel, bo ta all right. E ora ei bo no ta ferwachtu ku bo tin un outbreak lokal. Pero, Lokual ta pasa pafó tambe ta dikta ki kiko abo ta sigui hasi si òf no. No sa si esei ta duidelijk. En bo ta dependé muchu di unknown factors, no? Ku mi por bisa bo. Bo ke tende algu fiho di mi, si mi ta keda un luna, dos luna, tres luna, si mi tin ku siña algu di lokual a sosodé na China, por ehèmpel, laga nos tuma esei komo ehèmpel, tene kuenta ku un par di luna. Par di luna, no? Ok, esei ta bon. Tene kuenta ku por lo ménos Pa dos, tur hende tres sa den luna. kiko nos ta bai. Sí. Awor, finalmente, mi ke bo opinion personal. Si mi kuminsá pensa ku mi tin ku kuminsá piska, mi tin mi tin ku lèterlik kuminsá piska, mi tin ku kuminsá planta. Bo ta yami un hende ku ta pensa eksagerá? No den e sentido ku wak un pa hende pensa pa nan mes, pa nan tuma inisiativa pa yuda nan kurpa, nunka no ta eksagerá. That's always a good thing. Anto pa bo wak, anto manera mi ta kere señor Premier bis'é kaba, nos tin ku stèns riba otro, no? Nos tin ku tene kuenta ku nos tin sistemanan ku ta un tiki soshal. Ke men di si bo ta wak hende rondó di bo, hende grandi, hende ku no tin e maneranan di sali afó. Por ta nan ta malu, nan ta p'esei nan no por sali. Nos tin ku kuida otro. Nos tin ku sòru pa nos yuda otro mas tantu ku ta posibel. E piskamentu, laga nos ta bon kla, e medidanan ku wòrdu tumá no ta gèld pa produktonan, no, no ta gèld pa importashon di di goods. No, ke men esei lo tin, nos tin ku perkurá p'e ku esei no ta stòp. Tambe no ta pa remedi. Remedinan esenshal mester bin. Produktonan ku ta nesesario pa nos biba di dje nan mester bin. Esei no tin un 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 stòp riba dje pa eseinan no drenta. Bon? Sí, esei. Si mi si mi por reakshoná riba esei, Sí, señor Premier pasobra Minister. den mi Premier. introdukshon tambe mi a bisa i bo pregunta ta hopi bon. Bo pregunta ta hopi bon pasobra nos mester ta realístiko sí. Klaro nos ta sali for e punto di bista optimista i mi sa ku nos lo sali for di esaki. Mi sa ku nos por superá. Pero bèrdat e por dura tempu, nos no sa kuantu. Laga nos kuminsá konta ku e lo bai dura lunas. Anto prepará pa lo peor. Pero nos no mester laga tur kos den man di lokual por sosodé, nos mester tuma tambe nos propio responsabilidat. I p'esei awe den mi introdukshon mi hasi un yamada riba empresarionan. Entrepreneurship awor aki ta e momento pa nos mustra, pasobra hopi bes nos ta bisa, ya, yu Kòrsou, nos no ta empresario. Nos ta empresario bon bon. Por ta nos tin amé lora man. Por ta nos tin amé nos tin nos bentana. Bèrdat ta inkluí piskadónan. I laga nos ta sinsero. Pasobra mi aki puntra un be un empresario, Ey, ora nos papia over di captains of industry, ta ki ki asina, riba ken asina bo ta pensa? E parse bo? E di, Bo sa, no bèrdat, ami tambe ta un captain of industry, pero hopi be nos no ta papia di mi. Ku ta un yu Kòrsou ku parse yu Kòrsou, laga nos ta sinsero ki mi ke men. Awor aki na e momento pa nos adaptá. I p'esei, i mi sa ku e ehèmpel aki no ta kompará, pero mi ta menshoné un biaha mas. Dia Venezuela unilateralmente di su banda a sera frontera pa akseso di komustibel, komestibel, ke men di fruta i berdura, pa e pueblo aki, e promé bia ta tin spantu. I ta tin eskases temporalmente pa algun produkto ku nos a kustumbrá kuné, banana, lamunchi, etsetera. E siguiente bia nos no tene nada. Dikon? Pasobra mientrastantu nos a adaptá. Mientrastantu mi sa di un hende spesífiko ku no ta tin trabou a kuminsá importá Fruta, berdura i piská for di Surnam bende riba merkado, bende ku supermerkadonan. Nos hendenan a kuminsá planta. Nos konsumidónan a kuminsá kuminsá kumpra serka esnan ku ta planta, agrikultornan lokal. Nos ta papia tempu ei di grow local, buy local. Esei ta netamente lokual mi ke mira awor aki. Kiko negoshinan, empresarionan establesé por hasi pa adaptá i trese, reinvigorate, ta e palabra ku mi ta buska na ingles, trese un vibrashon nobo den nos ekonomia, pero esnan ku pèrdè trabou no nesesariamente mester keda desempará si e tin talento. Si tin algu otro ku e por hasi pa lora man. Naturalmente nos no mester laga nan den nan situashon sin kòrda riba nan i wak ki gobièrnu por hasi. Pero nos por wak kon nos por yuda nos mes tambe. Nos por wak kon nos por yuda nos bisiña. I algu ku mi kolega sintá akinan tambe a bin ta promové hopi ku ta kooperativanan. Ta awor ta e momento pa bin ku kooperativa. ku ta produsí, ku ta kompartí. Ta un Kòrsou nobo ta na kaminda. I esei ta basá riba nos resiliensia, riba nos kreatividat, riba nos diversidat i bèrdat. Ban konsiderá ku piskadó tambe ta empresario, ta negoshi. Esnan ku ta planta por komportá ku te ainda nos sektor di agrikultura ta ménos ku 1% di nos produkto doméstiko. Kaminda tin kos ta krese akinan. Danki Dios nos a mira ku tin un ánimo pa esaki sigur bou di empresarionan yòn. Esei ta algu ku nos minister Camelia Römer huntu ku minister di Ekonomia a bin ta promové tambe. Awor aki ta e momento, pasobra bèrdat si bo ke sòru pa bo siguridat nashonal, bo tin ku sòru pa bo propio kuminda mas tantu posibel. Ke men di, e pregunta ei no ta solamente ta un pregunta, mi ta join den e yamada ku bo ta hasi. Siguiente pregunta ta Sharifa Bashir. Sí, un pregunta pa dòkter Gerstenbluth. Kuantu beademingsapparatuur tin anto personal pa pa atendé kuné? Eigenlijk e pregunta ei pa CEOS of pa CMC, mi no mi no tin paraat den mi kabes, pero ta alrededor di sinku plus nos tin un backup di mas, pero bo tin ku tene kuenta ku e aparatonan ta un kos. E personal adekuá pa atendé ku nan ta un di dos kos. Ke men bo tin bo tin limitashonnan den lokual bo por hasi, pero pa awor aki bo por atendé di lokual. Mientras tanto ku nos ta tene e kantidatnan abou, si nos por keda e asun e tene e asuntu limitá den lokual nos ta hasiendo awor aki, esei nos ta yama e containment, anto te asina leu ku esei ta bai awor aki, esei nos lo por akapará kuné. Mi ta kere ku Prome Minister kier a opiná riba esaki. No, di CMC informashon ku mi tin ta ku tin 26 beademingsapparaat. Nan ta bisa. No. E di siguiente pregunta ta bai siguiente pregunta. Sí. No. Siguiente pregunta ta bai pa Anthony Pieter. Nos ta sigui atendé ku e punto ku nos ta bai analis'é wak verifiká e. Mi ta tuma kontakto ku CMC. Sí, sí. Por favor, nos ta bai chèk bini bèk na bosonan. Señor Anthony Pieter. Mi tin un pregunta pa Premier. Anticipando of anticipando loke loke ta pasando aki nos por papia di un banda di un parálisis, pero di otro banda lo mester tin si placa mester bay lora si pa comunidad por overbrug e periodo ey. Absolutamente. Señor Rhuggenaath, lo no por por ehempel fortifica un servicio manera servicio di belasting Pasobra tin hopi hende ku tin basta tempu, mas ku un aña, ta warda riba nan restitushon di belasting, por ehèmpel. No por fortifiká un servisio manera esei ku mas hende por haña òf hopi hende por haña restitushon di nan sèn ku por overbrug un periodo asina. Bon, esei na mi tum'é komo rekomendashon, mester fortalesé servisio di impuesto tambe pa kobra esnan ku no ta pagando. So mas kouder karga, mas Recurso nos tin, pero esey ta un bon recomendacion. Yo nos ta bay pa nos ultimo pregunta pa tardi, pa merdia ta Martin Schakel. Ja, na Hulandes of Papiamentu. Kiko ta e situacion cu refineria Isla en het traject waar Klesch mee bezig is, de overname? Dat zou op 1 juli gepland staan. Zijn die mensen van Klesch hier nog? Zijn ze al terug naar huis? Loopt het vertraging op en krijgen we daardoor problemen? Dat zijn vier vragen ongeveer. Vier in één. Bon pregunta, by the way, pasobra ora nos papia di ekonomia, ora nos papia di empleo, generashon di devisa, etcetera, tur esnan ku ta dependé pa di refineria i aktividatnan relashoná ku esei pa nan kan di pan di kada dia, esaki tambe ta un punto di prioridat. Pa kontestá spesífikamente, bèrdat ta asina i ku e timnan ku ta tei akinan presente di Clash pa traha riba e transishon a sali for di pais, nan a regresá nan pais bèk i awor aki nos ta trahando ku e tim di PMO di RDK pa nos haña un inventario di tur e spesialismo ku nos mester pa lokual ta e transishon aki pa nos wak e ora ei a base di e posibel eksonerashonnan ku nos por duna pa lokual ta spesialismo ku ta vital pa nos seguridat nashonal ku nos por hasi e eksepshon ei pa nan por regresá. Mientrastanto tin ku buska otro maneranan pa sigui traha riba e transishon ei i pa e motibu ei m'a pidi PMO tambe pa traha un krisisplan Pa evitá retrasonan innesesario pa nos hal nos target. Te ku siman pasá Nos lo por a haal e target di e transicion of closing den luna di april ainda si tur cos bay bon, pero mirando esaki ya nos por anticipa cu por tin tardancia simplemente p'e hecho cu e team cu ta trahando cu nos team di cru y RDK akinan no ta presente. Awor aki nos por wak, nos ta bes ta wak con bo bisa mas le posibel nan por regresa, naturalmente pasando E kòntròlnan ku nos a stipulá pa tur hende ku yega nos isla. Promé ku nos klausurá esaki i promé ku mi pasa palabra pa Promé Minister, mi ke invitá señora McWilliam na roster na trobe un ratu, si? Señora. Danki. Mi kier a duna un update pa loke ta trata e asina maximum prijzennan. Mi sa ku un par di bia kaba mi a duna komunikashon a puntra mi i tambe mi sa den pueblo di Kòrsou tin hopi preokupashon pa e diferente prijsnan sigur pa loke ta trata ta produktonan ku tin ke ber ku e coronavirus, manera mi a yam'é e corona package, ta asina ku e Ministeriële Regeling awor aki mi a mand'é Financiën pa motibu ku mi a hasié mas mas amplio ku loke tabata promé previsto. No solamente mi a hinka produktonan manera handschoen, manera sanitizer i otro produktonan ku por un termometer tambe mi a hinka den dje, pero tambe mi a hinka diferente frutanan riba rekomendashon. Di GMN ku tin hopi un grado haltu di vitamina C den dje. Anto loke mi kier a anunsiá ku mi no ta bai para pa un maximum prijs, sino mi ta bai ku un maximum marge. Dikon marge? Pasobra bo tin groothandel, bo tin kleinhandel, Bo tin produktonan di diferente marka, anto esei ta hasi hopi bia difísil pa kontrolá. I esaki tambe bo ta krea tòg tambe espasio pa tin konkurensia den e merkadonan di e diferente produktonan. Ke men pa medionan di komunikashon i pueblo di Kòrsou sa ku e Minister di Desaroyo Ekonómiko ta bezig ku e máksima marshe atraves di e Landsverordening Prijzenverordening. Kaminda nos ta bezig ta wardando informashon, feedback di Minister di Financiën pa nos wak kon nos por enkaminá esaki. Esei mi kier a anunsiá. I por último, manera Minister Presidente a bisa ku mi tambe tin pleno di konfiansa ku nos ta reshape, nos ta ahustá i mi ta sumamente orguyoso di sektor privá ku ya kaba mi ta mirando ku nan mes ta tumando rendo di henter e situashon aki biniendo ku inovashon i esaki ta trigger tur esunnan ku awor ki ainda no sa kiko hasi, share riba Facebook loke bo ta hasiendo i asina motivá tur hende. I tambe mi kier a yama un danki i mi ta bisa mi kier a aplodí e team Kamer di Komunikashon ku tambe den un tempu hopi rápido a tambe a adaptá pa loke ta trata e distansia sosial ku ta konta no solamente nos tin ku papia efo, pero aki den tambe den gobièrnu tambe nos a mira diferente adapshonnan. Mi ta kere nos ta bai sigui inová i mi ta konta ku pueblo di Kòrsou pa e komprenshon i ban uni forsa pasobra manera Minister Presidente ta bisa esaki ta nos ta den un low curve pero mi tin sigur ku nos lo sali for di dje i mas fuerte i mi ta kere e kos ku nos lo añadí den e totalidat te e parti di solidaridat. Masha danki. Danki Minister McWilliam. Prome ku nos pasa pa Prome Minister tòg mi ke por invitá atrobe Dòkter Gerstenbluth bin dilanti. Dòkter por fabor. Sí, biniendo bèk riba e pregunta riba ademingsapparatuur, ami tabata erá, señor Premier tabata tin rason. Djis pa reiterá esei. Sí, sake of clarification. Sorry about that. E update ku mi a haña di direkteur, di medische direkteur di CMC, ta Dòkter Merkies, Tin 20 beademingsapparatuur na CMC. Tin beschikking pa 16 mas ku ta ainda na CEOS bieu. Anto tambe tin posibilidat pa usa shete di sala di operashon, pero bo por imaginá bo si bo ta usa eseinan e ora no tin modalidat di hasi operashonnan spoed tampoko. Ke naturalmente bo ta purba di no buta tur eseinan den un otro anto usa nan tur. Pero esei ta e kantidatnan ku tin pa kontestá e pregunta ei. Sorry pa e mix-up ei. Masha masha danki Dòkter Gerstenbluth. Awor si nos ta pasa pa e último palabra. No, sorry, sorry, sorry. Nos no por hasi esaki Nicole, bo ta violando regla, nos tin nos no tin tempu pa esaki. Nicole, bo ta violando e reglanan y bo ta faltando respet na nos coleganan. No. Señor Minister, por favor, bo tin e ultimo palabra pa nos clausura e rueda di prensa di Sí, awe nos tin merdia. cu clausura pasobra tin reunionnan, e trabounan ta siguiendo as we speak. I mi tin ku regresá bèk den e team di crisis team kaminda nos ta sperando algun bisa spesialismo. Dus diskulpa pa esei, nos lo sigui ku e informenan aki, naturalmente gradisiendo i un bia mas. Mi ta kere e palabra di awe ta resiliensia, ta adaptashon i tambe pasenshi. Nos lo sa kon pa deal ku esaki komo nashon i mi tin tur konvishon di esaki. I den próksimo dianan aki naturalmente kosnan lo bira mas i mas konkreto i nos lo komuniká esaki debidamente. Danki na nos Premier Minister, Minister di Desaroyo Ekonómiko, Dòkter Gerstenbluth i mi ta invitá boso tur pa bosonan ta akinan na mañan mèrdia mitá di diesdos atrobe pa nos próksimo rueda di informashon tokante di Coronavirus Covid 19. Pasa un bon atardi.